Iha kuarta semana ne'e, Polísia Sientífiku Investigasaun Kriminál abertura jogu futsal ba tasa rotativa ba tinan 2025, hodi selebra nia aniversáriu ba dala 11, ne'ebé sei monu iha loron 14 fulan Maiu tinan ne'e, iha kampu futsal MJDAC Lecidere, Dili. Diretór Nasionál Polísia Sientífiku Investigasaun Kriminál Vicente Fernandes hateten, atividade jogu futsal realiza hodi selebra aniversáriu PCIC nian, tanba ne'e, liuhusi jogu futsal ne'e, atu hametin liután amizade no pás entre instituisaun governu nian. Portantu, atividade ne'e la'ós desportu kompetitivu, maibé iha tendénsia ba liu forma ida ita mantein ita-nia amizade, ita-nia kooperasaun, ita-nia espíritu de koletivu entre Defensoria Públika, PCIC, diresaun sira iha Ministériu da Justisa. La'ós importante sé mak manán, sé mak lakon iha futsal, jogu amizade ida-ne'e. A importante maka ita hatuur ita-nia espíritu de koletivu. La'ós iha servisu fatin, maibé iha fatin sira hanesan desportu. Ninia naran sá, konteúdu mais jogu amizade. Boa sorte ba ita-boot sira, ekipa sira, espera katak dezeju ita-boot sira joga ho kontente, ho respeitu no fraternidade. Ida-ne'e mak importante. I agradese mós ba iha árbitru, jogu ida-ne'e, ita-boot sira-nia disponibilidade tempu atu mai hamutuk ho PCIC, hodi selebra PCIC ninia. Ita bele dehan jogu ida-ne'e jogu inísiu. Inísiu atividade PCIC ninian ba okaziaun selebrasaun aniversáriu PCIC ba 11. Iha fatin hanesan, Komisaun Organizadora Lolita Abrantes afirma, kada tinan PCIC sempre realiza jogu futsal ho objetivu atu hametin liután kooperasaun ho instituisaun sira. I atividade jogu rotativa ne'e ne'e sempre ami hala'o tinan-tinan atu komemora aniversáriu PCIC nian. Objetivu prinsipál husi jogu ida-ne'e mak atu hametin relasaun kooperasaun entre instituisaun sira, atu hametin amizade entre membru PCIC, no mós ho diresaun sira seluk-seluk ne'ebé mak hola parte iha jogu ne'e. Iha klubu se la sala, klubu iha neen ka hitu ida karik se la sala. Sin, tanba ne'e responsavel husi jogu nian mak hatene, husi uma-na'in PCIC rasik, husi diresaun Ministériu Justisa, no mós husi Defensoria Públika. Iha ámbitu selebrasaun aniversáriu ba dala 11 tinan ne'e, PCIC realiza atividade sira mak hanesan, jogu tasa rotativa futsal feto no mane, limpeza jerál sei hala'o iha Jardín 12 de Novembro, misa agradesimentu ne'ebé sei hala'o iha Igreja Motael.